Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg nrog rau tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv yuav coj peb mus saib lub qhov dej sov ntawm no. Nws yog ib tug dej uas txhawv nws ib thaj chaw tiaj tiaj li no, ces nws tus dej no txhawv ces nws cia li sov kub lug zoo dag li. Yog li ntawd, kuv thiaj coj peb mus saib tias tus dej no nws tseem ceeb thiab nws muaj nuj nqis dab tsi rau peb tib neeg. Raws li kev ua pov thawj thiab raws li kev tau tham los mus, ces kuv tau mus ntsib cov phooj ywg uas lawv muaj mob muaj nkeeg, lawv tau tuaj da tus dej no zoo. Ces kuv tau nrog lawv tham, lawv tau pov thawj txog lawv tej kev mob kev nkeeg. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj tshwj xeeb muaj lub sij hawm tuaj mus xyuas thiab yuav muab tso rau tawm huab cua rau peb txhua leej txhua tus tau pom thiab tau saib. Leej twg muaj mob muaj nkeeg, yus tsev neeg kwv tij neej tsa, leej twg muaj tej yam mob xws li kuv yuav hais rau tom ntej no, no ces coj tuaj da tus dej no saib puas yuav pab tau nej, kom nej tej mob kev nkeeg zoo nawb. Tus dej no nws txhawv los ces nws cia li txhawv hauv no tuaj, ces nws cia li sov raws li qhov nej pom no ne, kuv tab tom kov kov no, ces yeej sov sov li na, sov kub lug li os. Ces nej ntsia nrad ncho ncho, tseem ncho ncho pa na, tseem ncho pa li, ces yeej zoo dag li ntag. Ces cov phooj ywg uas lawv tau ntsib tej kev mob kev nkeeg, es kuv yuav tham me ntsis me ntsis rau peb sawv daws tau paub thiab tau hnov txog hais tias yog kho tau yam mob dab tsi. Xws li cov uas mob cia li cov ntiv tes ntiv taw cia li pheej sawv hlwv o, thiab cov o hle cov rau tes rau taw, los sis cov rau tes rau taw pheej kug lawm. Yog li ntawd lawv tuaj ce, lawv tuaj da ntawm ob lub pas no, ces thaum lawv da ob lub pas no tag no ces lawv mus ce hauv lub thoob no na, hauv lub rhawv lawv uas puab lub kheej kheej no, ces lawv ce lub no coj los haus thiab. No ces thaum lawv haus tag lawm ces los tsev yeej tsis paub tias yus tej mob yuav zoo no, tiam sis mas thaum mus da xav tias mus da saib zoo li cas, ib zaug li no los ces cov mob cia li zoo lawm. Ces rov qab mus da dua haus dua ib zaug thiab no ces mob cia li zoo lawm na. Yog li ntawd tshwj xeeb hnub no kuv muab tham piav qhia rau peb txhua leej txhua tus. Yog hais tias leej twg muaj kev mob kev nkeeg li cas nej kuj tuaj mus sim seb puas yuav pab tau nej tej kev mob kev nkeeg zoo raws li qhov uas cov tau pov thawj tim khawv qhia rau kuv ntawd. Yog hais tias leej twg muaj kwv tij neej tsa koj tsev neeg muaj mob muaj nkeeg no ces thov caw rau koj tsev neeg txhob ua siab deb thiab, es tuaj mus rau ntawm tus dej no, tuaj mus da lub pas dej sov no ces yuav pab tau koj tej mob tej nkeeg zoo. Nws yog ib tug dej uas yeej ib txwm Yawm Saub tsim los nws yeej sov li no. Tsis muaj ib tug twg yuav muab pob zeb hlawv tso hauv dej kom dej sov los yog muab hluav taws xob ntsaws rau hauv es kom nws dej ua rau dej sov, nws yeej sov li no. Yog li ntawd thiaj li caw rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, yog tias leej twg muaj mob muaj nkeeg no ces nej ho tuaj saib, tuaj da tau tus dej no, kuv yuav qhia chaw rau peb txhua leej txhua tus. Tus dej no nws tshwm sim nyob rau sab Nyab Laj qaum teb, nyob rau ntawm lub xeev Lais Tsaus, lub huyện Phong Thụ. Yog li ntawd, nej leej twg muaj mob muaj nkeeg ces nej tuaj nrhiav tau ntawm no. Nyob ntawm thaj tsam thaj chaw no txoj kev mus los, ces yuav sau ib qhov chaw rau ntawm qhov ntug kev hais tias Biam Nuj Noov. Yog li ntawd, nej cov uas paub ntawv ces nej tuaj nrhiav rau ntawm no ces nej yuav mus nrhiav tau lub pas dej no coj los da na. Yav pem no nws zoo li no xwb na. Nws yeej tiaj tiaj li no pem no los xwb, tab sis mas qhov no cia li txhawv muaj dej sov nyob rau ntawm no. Yeej zoo dag kawg li na, tus dej no. Ntawm no ces yeej muaj ib co dej ntws pem no los ne, tab sis mas cov pem no yus xyuas ces dej kuj txias txias li xwb. Tab sis yog thaum nws los rau hauv no lawm ces nws yeej sov lawm na. Los no ces nws cia li sov na, lub pas dej no. Dej sov na, dej sov na, ntsia puag nrad na. Zaj no ncho ncho pa li no ne, ncho pa lug li os. Rau qhov nej ntsia puag nrad ne, ncho pa li no ne. Nyob ze ze no ntsia ces tsis pom ncho tab ntsia deb no rau nrad ces ncho ncho pa na. Dej sov na. Tus dej no yeej sov heev na. Ntuj no no 30 thaum 12 hlis ib ob hlis los rau 11 hlis tej ntawd los tej tus dej tso siab lug da ne, yeej sov heev li ne. Dej no sov kawg ne, kwv tij sawv daws ne. Qhov chaw lawv chaw da nyob pem no ne, chaw da nyob pem no.